Sazuli bamingo manyabako abali bamingo manye binyoro Ochoroke bamingo manye binyoro Darira bako Mugaka James ankorogo kibaje tumbiri esiringionega vanesenete gwimene reputaktali ni hili umusie tento musiri kutamocho kurubwa tandi umuisi okebacha liyongine lyake muntu yani Skuru boy okay ntatengo te mwanchu buligereri omurobeli uli bwanchete mwa omurobeli uli bwanchete okorokwa abako tarira abakomere moteko era tarira bakaye mirimo era Chire imiti atirante sport kuetera CTV yao ya Getembe Television Network ekiungane kia mwamugusi aye na yentu aye mapema okay litukulia natalire wi maguru na magendi monyonjo maguru na magendi monyonja kanusia miruka ngachago tene na nyake yo ngachaka gwetinye bigeri mapema bona iga natalira somo chiga iga Mugaka mbuyure Mbia mono sana. Ewa kumiri kwa muri sana. Tinda kumia. Okay. Igo na tari go chapo giga. Asaya ngakia korukutata. Botoli. Yeah. Okay. Botoli. Botoli nare kuigwa. Okay. Okay, bono gaiga botoli. Nyumba kiye bono twikire. Mwe sakaboke. Mwe sakaboke. Sakaboke. Yeah. Mwa sakaboke. Yeah. No ikire. No way. No mongina. Isakaboke no mongina. Omongina nga kurukuke muma. Okay, muma. Murake muma. Nere nyogukuru. Yes, nere magukuru. Okay. Nabona manyaye. Okay, bono mokoyone. Ngokobori ngaki okorukwa. Asa marieta ne nkoruku Alfred Mageka Mbera Morin. Alfred Mageka Mbera Morin. Bono Morin nere izo. Mori nero mwanchione. Okay. Yeah. You are honey. Yeah. You are darling. Yes. You are sweetheart. Okay. Ngai kwa murusti bono yo Morin. Korwa geteri. Geteri nsa. Nsa. Okay. Yeah. Igo bona yeturi no moseri turi kunya komo afea. Yago chira mago. Ago tiri muka gende uti. Okay. Yeah. Arafu ntatengo boliga. Mbera oyo ningo. Mbero ininche. Mbera nae. Yes. Okay, yeah. There is no any problem tata. Yeah. Okay, kwara chiro. Natali chinga kichinyinge. Kora bagiriti. Kuruna munyomete. Litangane gwa chete asengenje anjeraki. Itangane na cheta sogo chikoromochi. Okay. Na inde bono kagendra kwende karwarwa tobo kong. Ekere watoko ngoikobo okagenda karati kanje narakubuli yoko endo muji go chikorro muji bone gwachete korro umaterero werete gochache korro muji naye gwachete ni karona morentire bono goikoira ne twanyorira abana okay there is no any problem okay akaberengi gwachete kokora na irete chiom wi bona abwe gwachi gwatirina Iguatirina as a point tata Magoyone abu watirina as a point bona ligwachire kwa kana chombe okay bona ngati point ga bona ngoroki ngobuna gwachikobete Siombe chekero na nkoiro na barangiriti bagacha kero bacha mugo kwana Bible ngocha bari mwakwana ndabarabo mwaigwana bakaracha muragamba mugo gamba okay nayo ibete kurwa kero twagamba tukaigwana inengo tugakorana bakagenda okay no mate ngocha gochirori bono ngocha kurigiora bamura baro bagochira tokogenda okay karugia bamura bakaira chombe ne chimboli chine kawaida igera mwigwana tuigwana imboli nero elio mate kolete ndagiro talikoli ne mboli nero kolete ndagiro elio gochakoli uri yanura mazwali ya igoro ndagiro talikoli ne ndagiro gochakoli okay aye bona kere ba chikobire ayeri orenka aiga utigari turi kwendo uko babolinga chaikire babo chiko chikanyiranje bari ko chaikire bari ko chiko bakuganyirunje bakuganyirunjira okay abo ganyete njira barabina bako bari bakugwa basurumate bono so ayabona ndi gocha kwanda gochirotota bono gocha kwende ngakinga umate kero gwachibekire soko boko okoyene nole shuanga echimno chigo omanyete gwachikiria asoka boko kuya lakini bono rende igobona bako baiko gwakurira bono turi kogenda opi no muri no munginoga umongino no turi gwikogendo
ito no moiborio uikoendo ko bakwani ekero kyo be uikoendo ekero kyo be uikoendo utambukite sana utambukite topic nyingi baba buba mokoyone tegerera ngotebi bachikobire tali bokwana teba abamura mabambo ebikubepe chisebene kauka okay bachikobire bona muna bachikobire iga tato mokoyone igo bona aje bona turi kwenda opi ochikochirora ngacheikire oriro embori aya bona ali kwenda nkoyoko chio kogenda bona watashughulikia ngakia wekero bagocha koirani embori iri entangani ochine ya kabere bas bona bakoirani embori konyenya bari mbori nero ekoretu ya baibuli bona bakori embori nero ayo mwanye no gocha kori. Okay. Na basani bawe bijana. Bona eyo eri entangani tulikori. Okay. Eri buna bachikoba bona ngo chibale kwire nande mbuli. Aye korasi geti kanyomba bu. Ego tio musenero na kerege. Ba koretera. Oko bairera. Titukeri chikoiru. Titukeri chikoiru ndego se kwana teba naki abantu mbaroko teiba ko. Bakoira na wako. Aye toyo. Teyo bakesugurie yoko baera ni bionse. Suguri nero enene. Kogora. Imana mongombe rio musego se sutie ba ngaki abone su bona emboli yaye ndi gucha kuyeria kiagere gwateba ngachi mboli nchiro roibiri chiko kobu yes ekobwati bona barabona bakoe wiki na buba bwateri chi kwa sababu bate mboli yabo na bera ali kunesese bone ba korabuango bakosibore mokoyone tigandara ko asinaranga ndrete kugosigiki sana sigiki okay ngose gwateba kwako bamura bakoba chombe yes ne chimboli chibere nesugurieri nesuenta wicheba bla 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 okay bona kwa bachikobire aye tukaiyo no urega aye bona ukuriere kurwempese ndagereje guseka kiako bona ndagereje koretu emboli ye gocha koretu gusenga ki koretu no bokuma bweke gusi no bokima neke munu kuseke kiareta bono kigukune kwa metenere timatu senkwanye ikerete menyaboga ninyeroche inere ukune kobo kumaboria neke undi ibintu mbiro undi gyonse kirari nanwa ngesibire style brand bine byo mwana tubukwane rwo mwana mokoyone bona bakoreta kurwari bokimasi butubwati ndagira akika kamwa aneri chiko lichiko kero kwanyomire ineri chiko ine mboli entangani emboli yakabire bona yatugocha kuri nabasani bane munaye ibona abasani bane tukori na bona baiboli nkori bane straight tense very smart very accurate very intelligent mokoyone okay bona mokoyone liswali ndira gwate banga bachikoira ni bukima bakaira baretira ubutangani nande bareto bwakabire okay mbarareta ngiokora I want no kuganya because to go force. O kuganya. To go force. Ya. Lakini kusi bono na babu atelite ngorire likongo. Eke kusinga ke goteba. Eke kusiga goteba mbarabu muna kwaira iga. Abago koira ba koletera bakauma ete bakonyenya bakakambori kalbi bakakirege ndugiacha lite. Bakoretere. Ba yegete kurwari baka no mabarugete kurwari. Basambete. Igomini sio moise koyo batama ati kuruga no problem ngabwaro tinda tinya koboli. Bakoretera bukima. Yes. Riri bakoretera bukima ubutangani. Ubwakabere bwanyuriru. Yani without any problem. Ngakyo gokora. Ogo bwati. To kunyara. Ogo beka chibuti. To kunyara ko bwati. Asesa oli kelikero kimbake manyete. Nambara bomba gwanja. Sese ralire nde mboliri. Kwa sababu mboliri kwa baete go ikonye makinereri. Mokoyone tigana rakubuli. Baikire giga no kinde ga sukuru boy. Maete tigango tebinga ki enaranga nonye na beireiga na gotagotire na gundire. Ngake sabu ngatiga ngake sabu yoko ende sukuru bona kongo gotara ne kenyasa teresina ne problem arafu bona ngokoboli obokima bolia bwanyuri rupito totali mbanya koreta hata baisirende bona sebunire kabiranga mana matanga abeire nonye tute for example no muise kobo uralire gusto tebe nonye naye kwaralire bokima umburacha how comes ngagira kore emboli no baeta emboli nyako baete baisa bakora iga bataracha bamaete nga isa ko bagusena atimoka special gante esikati umaete bona ande gocha kuba bidi erete shide nga bona bakora bwangu bari gotika wiki chere
Bakora mbazda. Ugango. Ewikirie ntangani ya kabiro bwachi. Ewikirie ntangani ya kabiro bwachi. Okay. Bono nile mbarareta no problem. Mugakarine sajide kwararire. Mburaja. Okay, ngaki gocha yaba. To mba kunyara go ikachinga keje. Nabangaini ba. Baisa kora gwacha korwa nabo koretu bwangu. Baisa gwacha ko yega. Wachakire kwa neji bora no bakoret. Nabo koretu. Nocho boli nocho boli korwa. Ikori. Ikobo kuno bora kwabo kuna. Okay, no problem mokoyone. Arafu bono mokoyone. Chombere ne bora gwaka ndibona kwa resire. Whichever whatever, there is no problem kwa raza kwa duniani bono kwa guliro mokungu rende bunere rende kalia. Okay, musubati rende baro kwa more there is no problem. Bono nko ende ule ko bakwani mokoyone. Yes. Okay, bono mokoyone gwikire gali sobo mukao. Kwa ikire nko bakwani ule kwa raza kwa duniani nyokobia ranga kyoko mokwani. Nyokobia ara keroko mokwani kwanza. Faresi kambo nkwani amna bora kwani nyokobia. Sati ane bungire. Tabu yana dikoroge kubakia. Okay. Anko mokwani kwa umbali. Mama mbi. Okay, akabako bekirtega. Iga. Iga mnandi. Mokoyone ga. Ya yo werto ko bekiraga. Bekira maskani. Okay. Oko mokwani nama okabe. Nande ko mosagusa. Yo como te mama mbio diamond. Nyokobia toko mwa hagi. Aya. Nyokobia ko mokwani burongi ko mokumba tama kubiera. Nonya amaskani. Mama. Na kyako era kwa rwirege sielie kingao. Ngine nyanga yane. Okay, there is no problem. Okay, bono ya ikirinde bono mbura kwa mkwani na maskani there is no any problem bla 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 kwa raza kura duniani. Okay, bono ya ikire ngoso bono nyombo ko henda bono rinde go se bono go ikoso nyomba engera bune yigo mugaso buno yiga aigo bwate kirire kiya sana mokoyone. Kiya sana kino gitugurengere bona. Na bongo gotugore. Okay, tensiki. Okay, nare go bono wa ikirinde garia bono nyombo takire gosoa. Masaliti. Nyomba gosoa. Umurangu noro oyo maate no yo bweri. Ayo gosoero yo bweri. Whatever yo? Oyo boronge turanyo yo maate no yo bweri noro. Oyo maate no yo bweri. Okay. Oyo maate no yo bweri noro rio bano minute. No chimna mwana. Oyo mbweri. Murangu noro maata. Orio rario. Bono uri kurumate. Bono ngosoera. Gobano mbiyo soera. Karona soera ira noche keroge kumna kerega bwidrishe yanere. Ali no ngo ikaransa. Tindi kogenda moyi. Ne chombe wakane. No taka na kogenda ko munini. Na go ikaransa igo. Turi kwenda guchiese nyoko. Timari go ikaransa iga. Weri. Okay. Bono mokoyone. Sababu gosoera style yani amachika ibona amachika ye bra yo bwiri yo buronge nini na yaki ayina maskani kwanza amaskani ana na maskani murangu tingo soeri yo ya togo so. Okay bona mokoyone wasoire bona ene kia wana teba kia bwiri kwana teba na so watana ndo ikaransa asigiti ogo ikaransa bwiri ya otori kwenda muchimoini. Okay. Bono bachire baikaranzire endagere yachire chochiro yani ndagira nchi kwane ndagira na igumira mate. Okay, no problem. Okay, bono endagere yachire gigabu ndagira muno yachire iga baretira kanyama kemburi. Okay, baretire nyama ya ng'ombe kiro na ntaria yemo. Okay, mokoyone bono muno baretire kabiringa muno igigabuga. Okay. Nesunerabu akango konkara kakia kango ko wi mokoyone akango kabekire chinyanya very smart jirute iri style brand kakozire chinyanya iri style brand akatungu akayarale wi mokoyone ndagira kiurali gabono igabu na bonkori obokuma nenyama.
Enyama. Wetani abu. Enyama stew. Enyama nebe kuichende nyama y'eng'ombe, nyama y'emburi. Ngoko tinkuri. Enyama y'emburi kwanza ere magwe na makera yo. Neba makere. Inero nkuri. Kaki engoko eri fry. Engoko turi kuri bonyoko biara, engoko, chingende, amapera, omosi. Okay. Tubwene tukuri bonyoko. Bono gwatambiri sana topic mokoyo no nagutara. Ritaka ni mokoyo ne. Mbali kambali gitiga turanyora kiri turabika nabo tukwa abukwari kambantu mbarona utogote mbaro bakwari mbaro. Okay mbali konya kwari kalindi gaturi bona ntogo ko baite kwi mokoyo ne neta kirime tukuja kwa batira gwatambiri amangana abetereri boro twarike kwari kalasa kiagera jerete gosira no musino uraiga turabike mboto umusi na botokoriya nane amapera naro ayanda ali matali kwari gukana njemo yogo gote gwacha goteba gaki musto kuri gwate amapera tu kuri bono twajira bono okay bono gali nyumba gwatebire ngoko tiri kuri egwa sababu ne yaki ngoko itari kuri eri mukoyona sababu entangana abagusi babegete ngoko negente geke sana ogende gusembogere no babudetie ngoko lakini ogende bosigisi omwana uri utararuka utarachiburu embeke boro nero gokoraki okonyenyeru engoko lakini umwana umugura gwenda bosigisi egento okonyenyeru nemburi sauria no muntu omonene emburi mokoyona no kore bakonyenyenya bari bande bakonyora rinde bari okay no problem lakini gwateba nga engoko tekuri kero gwachire maguta motwe mbura kwa nkonyenyeru etwania bamura bange mapema baria kwa makoragi na kwa pakekero gocha kuru nyomba umaite togo so mwiso never paka muna intuitu abetange miaka ibiri ande kero gocha goso igwo goso nenyama gosenagi ne ngoke konyenyi lakini ogoso na ndira abwisi na gotebyuka esikati turi gwetani bono mokoyone gwatebire ngoko na ganta gake akantaga kengo kori tuonirira nyenyu kabisa ngoko buri gese pene ngoko buri ge kubepe ikine ngoko ine ngoko okay gosene betuani gatonye bekeje na betuani nere yo igoto ukuri aya okay no problem toiche bona asenale kwachanga kingana ne chingende ande to ukuri chingende imagine chingende chingiya igachi chingende chibwata abayibori baitumba bwate unaelewa nkora ngigoro ye chingende akero kwari muna chigo korenda maskani inatakire koba amapere kero kuri gosomo sio kongongori abayibori bao asinaro gwante bia iga chingende style nere chigo korenda chetinda amanya ngoto gotichirenda okay okonya gotebia bagisangi okaga imbrebo ne ratu mapema enda kegerete goikotu ara maskani na kigekogera bakoereta maskani na geko karanza ero na maskani ya umuno mu yani ngoise kori chingende uramenya kibaraboire boye kogotigete nyoko byara gochiana okay abwara nakobwatire mama ke muntu nakobwatire okay arafu tumanye gocha nkwari gukwana umusi ngamusi to ukuri why umusi bagotekera ukuri umusi okongongori abayibori okongongori nyoko bya okay kero ukuri umusi okongongori nyoko bya okay tote bono Forest Camp nyoko byara taiyo nyoko byara narengo abetabo umuchi oyo nuro yes yani ozigete to ukuri umusi to ukuri ngende nyobungo nyoko byara nabona atabo okay ense yenense mama ke nyorete ngekero usema akubyara nyoriro obokongu ogotenga boina mbokore mu bantu kibatayo abakoba batayo yes moko enda mutwenete koba muiko mwanyoro boina nari bwakori kwaremiri ande muri goiko inu okay haya akonyora tambe sana mwancho muri tembe television net kwa kyo moroberi nabako aje to bese kutwara kwasiwasi any time any day no worry every day kwikarasima bakori moroberi yogo eli tukoriao ndiroro kazuri bamingo manyabako abeze abari bamingo manye binyoro abeze bakoroke bamingo manye binyoro abeze darira bako
ne aino munchile na nutagite kwegendereria na wigo gukinya ebiasara biaho elio onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetira asinamba 0143567165 gosin 0704765412 Boigo nabukututalira asi chabizi cheto imeyo mucho musongo asamagacho auru towers ilongoli tangani mbarabali na AM Taylor kose ebengi ya Kenya Women kinya obunchi libua ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikineke unga kia mamagusi. Ekeri ekiri Eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uwaita bogo tigiri radio nubuansu bukoigwa iwe una naure mese malonga yumba na mashabik numero video okole tuwasemule nere Polycarp Okara uchakira chinsa isano nibire chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kia mabugusie. Kazuri bamingo manyabako nabeze abari bamingo manye binyoro nabeze ochoroke bamingo manye binyoro nabeze darira bako. Okay umwanzi umurigererio Getembe Television Network ense tarira bako neba naye tarira bako mapema igera bako bao bakumanya bamanyano na baigwa bamanyano na whichever wherever ntatengo tebina na kore ensemeri entangani na kore party entangani style brand ekiagara ku mugako yo David nigako toeresa ga ngatu kuri ngoko to kuri kirana secretary ya endera akuru Alfred Osembera ana igure umugako yo igokoro kunere Alfred Mbera aka whatever umongina Morini aka Morini mapema Morini umongina waje utwakore kingese kiri getangani lakini tingotiga kokoraki tingotiga kogendera kumbulia yanda mange mbuate tinda kora na monere kiagera ninki naigwa gotebanga toli ngoko toli chingende toli ripera toli omosi wi ngana nyoko byaro kumukwane style frani. What is this? Mechanda inagani bona abana baito bono mbaje banyale mejano buneyo mbaje banyachieni si mbanyale kabirenga buneyo ngabono ngamako byara uikumukwane style branding ngantuli engoko. Okay bono ntete kuirana immediately on the spot as Alfred ararar to tebi naende guchini aya Alfred nachira asore immediately nale go yaragani ayo wete mapema kukarasima tukwanire. Amen. Hey, Alfred. Jesus Christ si fanta. Ekwaeresa nga nyoko byara tokuli musi asali. Nande tokuli musi sobo mukao nyoko byara abo tabo. Yani seko nyoko byara arali tekale. Ngai gostiri musi tokuli. Bona ata yole ngai ngole ndoko ngongole. Richi kondiro maskani gwikatonya tware. Ari no nyomete koru.
ari no mukana yes reisa koba nyokobiara no moni bwe mesi bono teresino ne problem mesi nkoni gwere na ndata waisi tonyuometio asa koneri torochi ga wate ba korukunga kiasa gange sobo sobo mukaunga kia koruku ngeteri bono nyokobiara nkoni ale mesi bosonga ali tari oroso mukau kwarari kwa iguraga kiugete frani urara price ya maino no mosi. Okay, na ndesa chile tali erebo no rabo kono ere iru muntu frani okomo konya kono. Kwa goli romosi. Nkonya kolio rendo ikorwa bunyoko biara. Ngakiokora. Omosi omuntu romo nene kabisa taira isi uranyoro kuri omosi yana nyugure okonyoira nkamuchikoli nabana bawo. Musene family yao. To gocha kuri mos unless utoranyo marori oregicha. Because na kongsano ikaranse kuri omosi. Makayane yani omineti dagi nga omosi oro obwerente ko ramwachi kolira nyomba. Imwalira nyomba. Gusino nyobogori na kongsano ne bando maete konyeria nkorori none kero kwanyogorire. Aboko nyomba ro konyora kwatene ne kaveri yae. Kwanyora gukuri gose kwanyora ndo kuguru kunyebeka ime musigo bando gose kuguru kubungurura iga kukuri kwaraza kuraru nyani akama akigwa kinete okay ngakieri eto twakinete ya bwato boko ngubwa lakini kwaguriro musi kwarare nyokobiara ngori kurwari ngakio kora musi ukogori abacho kumukwana ni mama mbiyo Ezraru bajete tegeraje nteto bwatie movie you know toraze movie tegerango tebi ni kama video okay mukaungu anyokobiara ngo uri kurugaria no musio bwato genrete kubweri mapema kwa morore butu nkiokora ngatukoira ni nsere tukoira ni sebone sauri mwobera na mamo mino okonyoira ni so tigocha gukwana otiguterisa sari okobeka muku chake okonyobwa takaboko munore okay no problem kwa raja kuraru ni yani lakini majika na makongo mugaka abwata Alfred pone riga Alfred Mokoyone aso bwenge tigango kwa machibu imiti atironte sport riba okonya gwechanda Tauna wechanda bigusie binkale bialingi bigusie bono gati biyo okay lakini nene asenje bono gukwana kale yane nko ibona majibu chingende nabo kuria lakini ukuri korbuo gote gwate banga uyaria ngochande koro chikebara tari kebara maskanaro igona bwate sababu bono chingende chikongonte korbuo chikirenda chikirege kuba mapema ya muya kero we prepare ujeso moibori no maete na kyo we prepare nabo go ikali boninde bone go salekero bobe mono suti ya ona bobe Diego sagre bokore mereri kere ya gusarikira bokore mereri kiara bono bokore mereri mwana bono koreki okay bono Mokoyone ni giri na ndinga ki onyene emesie kwana teba bwera bweri kurubu waje kabisa isanege kuba ogende so emesie ro bweri kurubu umaye kwenda tebwati pushi onyene ngoko nyako kali kurubu okay lakini tikana kubuli Mokoyone bono turuji ngoko turi kuri mwanyo kobyara okay Mokoyogo nyuomerete bono mbwate mwisuko mwabo na bwate mwayense mamuina tinkoli na enu wanchite ngoko tinkoli karaigwa no rave ngoko no rave sana you rave go within the compound engima okay tinkoli ya tikango tebiga igabu nje baro tikana de kwana nje bie kalende toro chinyo na chire somo mokungu ne chinyama bambe kirite mesa chinyama chieng'ombe chiembuli kurakuru gochiabu kurakuru koliegwere orona bokoli gento ke nyama gorabere tinkoli enge nyoni bono iriga oyiga nyuomete mwese ko mwabo iga mari nkomotebi Mokoyone vipi how do you do what you have to do ngire mwao angire mwae anyenye ngoko ari nonko yesaburira kabisa nsaburi Mokoyo momuro minetia Mokoyone momura straight mari mwaje tingo kontengo ya ki ya oino mochi tichikiriri kweli abolire gotari ndutu ari begete ni gisokoro chitu bono Mokoyone reisa koba urumogiro
bwe ngoko yani utari bwe ngoko urumugiro bwe nyama ye ng'ombe ko matumbo kone headbox yani ngakibako yeruka motu ng'ombe nyama yo motu ng'ombe abwasi babwate tang yani rumimi okay interest no problem arafu wano tomanya goicha urumugiro bwe mboli gochikonyara kuigutame paka none nyama boli gochikora kuigutame noye kwabairete mboli ejo okay tomanya gocha bono gochikorie liensu okonyara muna lirubi okay bone ngoko ogochikonyara kuiyake heti butu gocha bunu bono igo tokori ikabichi bawo korose tu bawo korose li kabisi gozenye ni chindi chance gosinsa goseli nago tokori egye magayane se yazarigire ese yatekiraye ese yabwerekire bado let me ask you kabisa serious obairete chombe obairete ng'ombe nantaria yemo ogabakobera life and direct okabairira chimboli muna kwabairira chimboli arafu omanya goikororo noromogiro bwe binte ibyo ukukori binte bya okay engoko niriga arafu omanya gusaba esuguma bakwa omoibori okinete chingaki chiri chinkoro esuguma rakwa goserina gostinsa okay tago kwangoko esuguma otitore esuguma makoro bwate obasabe toothpick straight toothpick kawaida asenya kabira igone garoria to igar tomo akongu goruzie toothpick akongu rari nyama mate bibitagete nyama okay no problem kwaraza korari lakini tatengo tebyo mwaka iga aki ebinte bibi ahetiru nechinga kitigatoleme toleme ribaturangiri twana twatitura rioka kwa niko nini aina mayo kwa nanko example waitabiri aya example chenimbo atabana okay oyo no murone akoro kudani otete Dani tete otete umwana kabiri arafu muromo nena ali matali akoro tennis mukaya mumuro gatatu nero yo akoro kiki tukabwate amura bange no akoro kwa hilal simba na ndo yo gatano nero akoro kunas nyanchama nero mweta matali naro le university kiki akoro kwa Crispin Matoke lakini asa bana lakini tigandara kubuli kurwase umongino yomo yone bwie ki kwanywa metengo koyo musararo baba mate nuruchu kubwate engoko gali konyora ekobeka magina amagina nanye 14 ya turagira byonzi papa gotenya sai tata amen thank you very so much bono gabumbuya okay tonango gote omwana oli nanyomete oyo nanyomete no nanyomete lakini tindi gotacha mwabo tengo tebi bono bona nda maswali nanda achakire maswali tengo tebi ekene tindu gotacha mwa okay ngoko boli nkiutajire kyara gutena abana bawo gwateba tete ngoyo ga nkiutajire mwa tinko genda agote mwa mwana igabuno koboka iga otete gosoyo oya muri kumirana tukumirana guys ka tukwana ni lakini mwa nyumba ari tingo so asiki utasoere na gotu anyore to rosirigo gosaba iburi baito na bato pangite nonye ninjo monye na kero na chiete maguta mutu nyumba mwa mama tinsoe togosoa okay iraisa koba umwana rinde otete bono mwetanire chi meme okay uminyo kristo je soire mwae umai kuro gotebire tagucha kucha kamu igota gosoa tingosoa ukaugete ya tingosoa ya dada kwanza inche akera minyo ko setu amachana nere kingo chigo koronyo mbugata kiri eretuma nchochi